Allillanchu imaynalla kashankichis wawakuna, tayta mamakuna ima. Nuqa Lilia yachachiqniyki kani. Kunan p'unchaw Perú suyumanta ñawinchasunchis. Kunantaq qhawasunchis. Chaymanta tapukuykunata tayta mamaykipa yanapayninwan kutichinki. Imatataq siq'ipi rikushankichis? Imatataq siq'ipi rikushankichis? Kay tapukuyta tayta mamaykipa yanapayninwan kutichiy. Imamantan kay qillqa kanman? Imamantan kay qillqa kanman? Iman qillqa kanman? Kay tapukuykunata tayta mamaykipa yanapayninwan kutichinki. Kunantaq nuqawan kuska ñawinchasunchis. Chaymanta tapukuykunata kutichisunchis. Qallarisun. Perú suyumanta. Perú nisqa suyupin nuqanchis paqarinchis tiyanchis ima. Kay hatun suyuqa munaymi. Perú suyunchis tawa huch'uy suyukunapi t'aqakun. Kay hina: Hatun mama qucha, Yunka suyu, Quechua suyu, Chala suyu ima. Imamantan kay qillqa rimashan? Perú suyumanta. Kusa. Maypin nuqanchis paqarirqanchis? Maypin nuqanchis paqarirqanchis? Perú suyupin paqarinchis. Kusa wawakuna. Hayk'a huch'uy suyukunapi Perú suyunchis t'aqakun? Tawa huch'uy suyukunapi t'aqakun. Kusa wawakuna. Yunka suyupi hinaspa Chala suyupiwan ashqallaña sapallu rurun. Quechua suyupipas sapalluqa wiñanmi. Aswan kay allpapiqa sara, papapas unayta rurun. Maypin sapalluqa rurun? Maypin sapalluqa rurun? Yunka suyupi, Chala suyupi, Quechua suyupi ima sapalluqa rurun. Allinmi. Imatam aswan Quechua suyupi rurun? Imatan aswan Quechua suyupi rurun? Sara, papapas aswan rurun. Allinmi. Kunantaq tapukuykunata kutichisunchis. Imamantataq kay qillqari kasqa? Imamantataq Perú suyupi. Kusa wawakuna. Hayk'a huch'uy suyukunapi Perú suyunchis t'aqakun? Hayk'a huch'uy suyukunapi Perú suyunchis t'aqakun? 4 huch'uy suyupi t'aqakun. Kusa wawakuna. Maypin sapalluqa rurun? Maypin sapalluqa rurun? Yunkataq, chalataq, quechuataq suyupi sapalluqa rurun. Kusa irqichakuna. Qamri, may Perupa huch'uy suyumanta kanki? Ima mikhuna aswan wiñan? Kay tapukuyta tayta mamaykipa yanapayninwan kutichinki. Kusa wawakuna. Kunantaq ñawinchasunchis. Ima nishanmi kay qillqapi? Perú. Ima nishanmi kay qillqapi? Sapallu. Ima nishanmi kay qillqapi? Sara. Ima nishanmi kay qillqapi? Papa. Kusa wawakuna. Kunanqa huk simita t'aqasunchis. Ima nishanmi kay qillqapi? Perú. Kay simipi hayk'apas mikhuna kashan? Kay simipi hayk'apas mikhuna kashan? Yachananchispaq t'aqasunchis. P ru. Waqmanta ñawinchasunchis. P ru. Hayk'apas mikhuna kashasqa? Yupasunchis. Huk, iskay. Hayk'apas mikhuna kashasqa? Iskay. Allinmi wawakuna. Wawakuna. Sichus chaykuna waqmanta huñumuyman, ima ninmanmi? Ima ninmanmi? Perú. Ima ninmi? Perú. Kusa, allinmi qankuna allinta yacharunkichis. Chaylan chay karan tupananchis kama.